Klingwi kisisa hamjakmani mari bono chwng rwnani muchungo, aboni bagwi specially bono yapharnani swkang ang belai khe hambai circle ni wngwi, tai chwng joto circle committee tai joto 21ta mothani circle ni bebak ni wngwi bono chwng kha kaham yapharo bisi kwtal ni, abo hai kheno bini family tai chini borom gwnang deacon City Baptist Church sir no bo belai khe hambai yapharo. Phaidi ang koinai chini bukhukno, chini sir no risa rwnani bai chwng joto pal khe yapha khorop lainai. Hambai. Hambai hwnkha khe o jorano ang haino hai chini pandani twiphangno yapharo. Hambai bono o Kaitorni kok sanani bagwi jora yapharnani swkang stand by de sanai na yakno romwi. Subraiyung Kaitorno hambai yapharo. Tini obo hai New Year's ni salo New Year Fellowship Dakdu Baptist Pastoral Circle ni wngwi o Kamanmura Baptist Church o school ground o ano bachanani sep rwmani bagwi ang belai tongthogo tini. Tai norok jotono swkang puila Sodor North Baptist Association ni wngwi bisi kwtalni chibai tei hamjakma yapharo. Ang belai khatungo, ang swkang chini o Dakdu Baptist Pastoral Circle ni President, Vice President, Secretary, Assistant Secretary tei borokni committee jotono no belai belai khe hambai tei chibai yapharo bisi kwtalni ano sep rwmani bagwi. Tai chini bwskango chini sir Deacon Chandramoni, chini bwskango bo tabuk chwng bai baksa tongmani bagwi bono bo belai hambai, tai bini logi song baino bo hambai. Tai chini o Dakdu Baptist Pastoral Circle ni life deacons, deacons, tai full time workers, je phainai rok tini o jorao manjaknai rokno ang ani khani chibai tei hamjakma yapharo. Ang chukya hwnphano Dakdu Baptist Pastoral Circle ni secretary ano kobok kha, tini ni o jorao Kaitorni kokthai tubunani bagwi. Aboni bagwi ang bono special thanks yapharo. Phaidi chwng tini ni theme, tini o New Year's Day 2026 ni first day, puila sal, o salo chwngno Kaitor kokthai rwmani. A kokthaino chwng poriwi, kisisa suriwi chwng o kokthaino no uansuk laino. Ang jotoni wngwi Jisaya chapter 43 verse 19, tei aboni ulo ang verse 18 bo jotoni wngwi porinai. Verse 19, oro hai hwnwi sao, "Naidi, ang kwtal samung khlaiwi tongo, abo tabukno bumuk perwi achaianw. Norok abono saui man glak diba? Ang haphar bukchao lama snamwi rwnai, tei hasing hapharo twimarokbo rwnai." Oboni slai swkang Jisayo bapbadini bisingtwi Israilrokno Kaitor hai hwnwi kok samani, abo hwnkhe verse 18, 18 o hai hwnwi sao, "Norok swkangni manwirokno muitu ta khlai di, eba kwchamrokno twibo ta uansuk lai di." Kaitor bini elembak porimani bisingtwi chwng jotono tini kwtal khe hamari rwthung. Amen. Phaidi chwng kisa suri lainai. Chuknohani langmani bugra, nono o jorao chwng hambai yapharo. Tamni hinkhe nwng bisi kolok 2025 January ni simi December jora bebak nangmani no lukhlai rwui chini kosto wngphuru, chwng bemar kwlai tongphuru, nwng chwngno rokha khlaiwi o jora nwng tini yaphar kaon bai nono hambai. Nwng hambai rwjaknai Kaitor, tamni hwnkhe nwng hamjaknai tei khairoknai Kaitor. Elembago nwng sao, nono bade tei kubun Kaitor swkangobo kwrwi, tabukbo kwrwi, ulobo kwrwi wngnai. Tamni hwnkhe nwngno yaphang, nwngno buchuk, nono bade tei kubun Kaitor kwrwi. Nwng lobjaknai, nwng borijaknai, nwng monjaknai Kaitor. Nwng langmani bugra, nini aroni se langma phaio, aboni bagwi kwthang tongnairok chamani bai nwngmani bai thangya, tamo khe nini kok bai se thango hwnwi elembago nwng srai srai khe sao. Kaitor nono chwng hambai yapharo, o jorao chini sakmang phola bebak nini thani yapharo. Maya gwnang Apha Kaitor, nwng chini khani duglamno phiyogwi rwdi, nini phola kwthar bai chini khao nwng kok sadi. Ani slai mang bebak nini thani yapharo, nini phola kwthar bai nwng saklai di. Ang chukyano nakar khlai di, tei nini samungo thepa di. Surima Jisuni mung bai sano. Amen. Chini tinini New Year's ni fellowship ni theme obo uanama singcha kokthai, obo o ha sakani kok ya, Kaitor bo chukhani aroni declare khlaimani se. Tamni hwnkhe bo bini snamjak bororokno bini hamjak sukma ni bisingo Kaitor chwng bororokno tak kha hwnwi sao. Aboni bagwi borokni bagwi achai phuruni simi paithak jora je somosto bebosta khlaina tongmani, aborok bebak bebosta khlaimani uklogono Kaitor borokno tago hwnwi elembago chwngno srai srai khe sao. Aboni bagwino bo homanino Israil dopharokno norok ta kiridi, ang norok bai tongo hwnwi Bible-o homani bar bar wai wai Kaitor Israilrokno samani tongo, chwng kwcham Bible-o nugo. Aboni bisingo chwng saimano, Subrai Jisu Khristo tini chwng oro 21 ta mothani borok phaibainairok, chwng saboni bagwi oro kuthumlai hwnkha khe khoroksani bagwi, bini bumung khe Jisu Khristo. Jisu Khristo sabo hwnwi chwng tabuk Christian rokno kebo Jisuno siniya bororokno, bororok chwngno swngkha hwnkha khe, eba khai chwng poito khlainairok chwngno kebo swngkha hwnkha khe, chwng tamo hwnwi sanai? Tamni bagwi chwng Jisu Khristoni bumungwi kuthumlai? Chwngno elembago sao, chini Christmas thangnai 25 tarik chwng Christmas palai laikha. Chwngno Bible-o samani kok, Jisu Khristo sabo hwnkha khe Isaiah 9 ni 6 o hai hwnwi Bible-o chwngno sao. Tamo hwnwi sa hwnkhe Jisu Khristo hwnkhe khe sabo hwnwi sa, Wonderful Counselor, uanama singcha kok biti rwnai. Tini o ha sakao kwbangma bororok counseling khlainani bagwi rang ma rw, advice nanani bagwi kwbangma bororok expert hwnwi tongnai borokni thani ma thango. Kaitor declare khlaikha, bo sak baithang chini bisingo phaikha. Chwngno sakha, "Ang Emmanuel Kaitor hwnwi, tabuk ang norok bai tongnai," hwnwi. Bo hwnkhe Wonderful Counselor. Kebo chini bisingo, chini langmao chwng jotono counseling nango. Kebo phano complete kwrwi. Aboni bagwi o ha sakao achai phuruni simi paithak jora thangwi thangnani bagwi counseling nango. A great counselor, wonderful counselor hwnkha khe kok biti rwnai hwnkhe chini Subrai Jisu Khristo. Tai Jisu Khristo sabo hwnwi hwnkha khe bo sao, chini elembago sao, bo Mighty God, phan gwnang Kaitor hwnwi sao. Jisu Khristono Kaitor. Bo hai phan gwnang swkango bo kwrwi, paithago bo tonglak, tabuk bo kwrwi. Tamni hwnkhe bini kok bai bo o prithibi tei prithibi o, o ha sakao je manwi tongmarok bebak bini kok bai snam bai kha hwnwi chwngno Bible o sao. Aboni bagwi bono jotoni slai phan gwnang Kaitor, bo hwnkhe Jisu Khristo. Tai Jisu Khristo sabo hwnwi chwngno a Bible ni verse o tam hwnwi sa hwnkha khe bo Everlasting Father. Jisu Khristono jotoni slai tongphlainai Apha. Bini rajotto, bini kingdom, amo mol brum brumni bagwi tongphlainani, eternity to eternity hwnwi sao. Mol brum brumni bagwi everlasting bini kingdom. A kingdom o, a rajotto o nono ano tonani bagwi se Kaitor borokno tago hwnwi sao. Chwngno ahaino tongnani bagwi, srapsani bagwi simi tagya. Chwng bororok uansugo, chwng borok o ha sakao thwikha hwnkha khe, bwsakno yakarkha hwnkha khe, chini ostitto, chini existence paikha hwnwi bororok uansugo. Kintu Kaitor chwngno Bible o srai srai khe sao, chwngno Kaitor takmani o srapsani bagwi ya, Kaitor bai mol brum brum tongphlainani bagwi se, for eternity hwnwi sao. Aboni bagwi se Kaitor chwngno tago. Aboni bagwi Jisu Khristo bo everlasting Father. Bini rajotto tai kunu din paiphlaiya. Aboni bagwino o prokriti, o nature, oroni je manwirok tongbaimani tei bororok jotono ekdin salsa bini bwskango yasku sungwi, "Subrai nwngno Kaitor" hwnwi bukhuk bai ma gosinai hwnwi Bible o chwngno srai srai khe sao. Philippi o chwng pori khe nugo. Aboni bagwi Kaitor bini rajotto mol brum brumni bagwi chwngno takha bini rajotto tongnani bagwi. Tei Jisu Khristo sabo hwnwi hwnkha khe chwngno Bible o sao, bo Prince of Peace hwnwi sao. Swngcharo jotoni slai nangkukmani manwi, chini mokolo, chini uansukmao, chini requirement hwnkha khe tamo hwnkha khe chwng naio, dhon, doulot, rangchak, risak, tai chini honor, bebak chwng mokol bai nukmani, chini uansukma bai je chwng uansuk manmani jora twi, o manwirok jotoni slai chini thani nangkukmani hwnwi chwng uansugo. Phiyaba Kaitor borokno hamari rwphuru puila norokni thani khakchangma tongthung hwnwi se, "Peace be with you" hwnwi sao. Aboni bagwi khakchangma jotoni slai mulyoban manwi. Aboni bagwi bo Prince of Peace, keboni khakchangma kwrwi wng tongkha hwnkha khe ekmatro Jisu Khristo simino o ha sakao bororokno khakchangma rwi mannai Kaitor, tei kubun kebo Kaitor kwrwi. Aboni bagwi Israilrok borok Egypt hao tongphuru, Babilono borok abo hai khe dasotto khati tongphuru, Egypt o borok amo hai khe borokni dasottoni period Bible o sao prai 430 bosor borok tongkha. Amo hai jorao Kaitor kwbangma soidomni samung, miracles, Kaitor borokno phunukkha. Aborokno muitu khlaiwi borok a miracle phunukjakmani, a soidomni samungno mamang borok muitu khlai tongmanino Kaitor hai hwnwi borokno saka, "Norok swkangni manwirokno muitu ta khlai di, eba kwchamrok norok ta uansuk lai di." Electricity thangmani bagwi mic kisa off wngkha. Tabuk khe haino hai chwng generator bai chini bwskango mic chalu wngkha, aboni bagwi Kaitorno hambai. Hinkhe Israilrok borokno Kaitor Jisayani bisingtwi hai hwnwi saka, "Swkango wngmanirokno norok muitu ta khlai sidi." Tamni bagwi Kaitor o kok Israilrokno saka? O kok samani obo kaisa command, dagimani se. Chwng saimano military service o commander command khlaikha hwnkha khe, dagimung rwkha hwnkha khe, khoroksa soino phano a command no, a dagimani no mana khlai manya. Kaitor naio bini bororokno bo, je bini kok khnai tongnairokno Kaitor bo dagio. Omo hwnkhe kaisa dagimani. Hai hwnwi sao, "Norok swkangni manwirokno muitu ta khlai sidi, ta khlai di." Tamni bagwi Kaitor Israilrokno muitu ta khlai di hwnkha khe, Israilni bororok borokni bwskango borokni chuchusong Red Sea, o kwchak twijlang baknwi wngwi thangwi Israilrokno a twijlang twi himwi thangmani a kokrok borokni bokhorogo, borokni uansukmao abono twiwi mang borok uansugwi tongo. Tei abo hai khlaiwi tei kubun ghotna wngmarokno twiwi Kaitor, amo hai khe bo Kaitor, bo sob somoino samung khlai tongnai Kaitor, bo je samung khlaimani next o je samung khlaio, abo homanino kwtal. Bini swkango samung khlaimani bai je next o samung khlainani, a samung homanino kwtal wngo. Mane kwchamni bai kwtal abo tai sollaiya. Aboni bagwi chwngno, chwng bororokno bo haino 2025 bisio nini langmao je wngmarokno, nono hoitoba nwng nini nukhungo nini khachuksarok phano o hano yakarwi thangmani tong khna. Eba khai nwng naimanirok, kha bai khuk bai naimanirok nwng manya wng tong khna. Eba khai amo hai phano wngmano bororok bai nwng naslejagwi phano phai khna. Eba khaiba nwng je nono honor nwng mana tongmani aborok manya phano wng khna. Eba khaiba nwng nini mothao, eba khai nini circle o, eba khai nini kamio nwng je samung khlainani hwnwi tongmani, a samungrok nwng manya phano wng khna. Kwbangma chini thani reason tongmano. Nini bwsarok aswk jora twi wngnani bagwi nwng khatungmani amo hai wngya phano wng khna. Eba khaiba nwng je plan khlaimani, business khlaimani, amorok success wngya phano wng khna. Kaitor swmai tango. Kaitor hai hwnwi sao, tini o jorao chini o New Year Fellowship ni theme o nwng aborokno je lai thangmani no nwng muitu ta khlai sidi. Tamni hwnkhe ang nini bagwi kwtal khlai tongo hwnwi sao. Tamni hwnkhe ang nini bagwi kwtal samung khlai tongo. Abo tabukno wngwi tongo hwnwi sao. Aboni bagwi chini swkango wng thangmani 2025 o kwbangma nini nukhungo, nini langmao wngmanirokno twiwi nwng uansugwi ta tong sidi. Nini bwsakni bemar 2025 o nwng je kosto manmani, aborokno twibo nwng nini bwkhao chuwi nwng ta ton sidi. Tamni hwnkhe nini bagwi, nini nukhungni bagwi, nini dophani bagwi ang kwtal samung khlai tongo hwnwi Kaitor tini declare khlaio. Obo kaisa heavenly declaration. O kokno je poito khlainai, o Kaitor dagimanino je khnanai, bini thani tamo phainai hwnkha khe Kaitor swmai rwi sao, bini thani transformation phainai, bini thani swlaijakmung phainai, bini thani philjakmung phainai. Aboni bagwi chini nukhungo, nini langmao, nini kamio, even nini dophao je chwng naimani rok manya wngmani, Kaitor chwngno swmai rwkha. Tamni hwnkhe bo simi se kubui, bono bade tei kubun Kaitor kwrwi, bini kokthairok bebak kwthang. O kwthang kokno je poito khlainai, bini thani swlaijakmung phase phainai, tai bini thani intervention wngnai, tai bini nukhungo unnoti wngnai, tai bini chanani tongmani rok aborok phunukjaknai. Nwng o 2026 o o kokrokno khwnamani uklogo nwng suriwi tongdi. Nwng o kwtal Kaitor dagimani samungrokno nainani bagwi suriwi tongdi, naharwi tongdi. Kaitor hai hwnwi sao, "Nwng abono sai manya diba?" hwnwi sao. English bai khe abo clearly hai hwnwi sao. Kokborok bai khe nwng sai manglak diba hwnwi hwno. Nini bwskango eba khe nwng uansukmani rok nwng kubuino Kaitorni kokthaio bachai tongkha hwnkha khe, poito khlai tongkha hwnkha khe, nini o 2026 o nwng naimani rokno, nwng khatangmani rokno nwng manani muchungkha hwnkha khe, nwng nini bwskango doropsa khe phai sokpaiya phano, nwng aborokno saimaya phano wngthung, nini a poito-o nwng bachai tongdi. Kaitor naio nono ano bini kokthaio bachai tongnani bagwi. Tamni hwnba Kaitor nini ani bagwi 2026 o kwtal samung khlai tongo. Amo already start wngkha hwnwi sao. Kaitor nono ano hamjakmani bagwi, bo nini ani bagwi puilani simi paithak jora twi nini langmao nangmani a plan bo swkang bariano khlai paikha hwnwi Kaitor chwngno kok rwo. Aboni bagwino chwng tai kwcham je uansukmani, chini khlaimani aborogo chwng tongyawi chwngno Kaitor dagio kwtal uansuknani bagwi, bini kokthaio bachai tongnani bagwi. Aboni bagwino ang bisi kok lok rwglak, hai phano chwng ang kaisa golpo sawi ani kokthaino mwthaknai. Obo hwnkhe o kerang kathoma hwnkhe obo hai khoroksa borok omo hai khe kaisa violin no Kokborok bai tam hin sarenda da hwnai tam hwnai khub kwcham amo hai jontro tamjaknai violin sarenda hai. Abono auction nilam rwnani bagwi omo hai kaisa jagao borok khoroksa tubukha. Tubumani uklogo amo packet o dajak. A packet ni khulugwi bororokno phunukha, omo belai kwcham, o violin tabuk auction rwjaknai, nilam khlaijaknai. Norok khoroksa khoroksa khe oboni dam sai mano. Aphuru khe khoroksa bachawi sakha ang 100 taka rwnai, tei khoroksa bachawi sakha ang 200 taka rwnai, tei khoroksa 300, obo hai khe 500 thangmani uklogo, jotoni slai uklogo tongnai bura khoroksa bo bachawi phaikha. Phaiwi a violin no box ni tikhlaiwi bo abono hadulwi rok nang tongbaimani, aborokno bo subui sap sutra khlaiwi jotoni bwskango bo khoroksa expert ba bo tamkha. Tammani uklogo amswk khe khwnatok wngkha. A violin tammani uklogo hwnkhe khe a khorang khwnamani uklogo aro je tongnai bororok je auction o tongnai, aphuru khe khoroksa borok bachai sakha, "Ang 10,000 rwnai," tei khoroksa sapiuka, "Ang 20,000 rwnai." Finally, tei khoroksa bachawi bo sakha, "Ang 30,000 rwnai." Je violin ni dam puila phuru 100 taka tongmani, 200 taka, 500 taka maximum wng tong phuru, borok khoroksa tamnai kwrwng, bo bini a violin no sap sutra khlai tammani uklogo a jontro ni dam 30,000 khe phaljakha. Golponi kereng kathomani mul purpose hwnkha khe, bini moral hwnkha khe, bini asol kok sajaknani kok hwnkha khe obo hai. Chini langma bo haino nwng ang bororokni bwskango amo hai chukjak wngya phano wng mano. Nwng ang tei kubun kwrwngrok hai phano wngya wng mano. Nwng bui hai naithokya phano wng mano. Nwng bui hai kok sanai kwrwng wngya phano wng mano. Nwng buino naharwi dukho nangwi sak sakno kechen khe phano tonwi mano. Phiyaba o violin kwrwng ahai chini Kaitor Subrai Jisu. Nwng ang sak Subrai Jisuni thani rwkha hwnkha khe, Kaitor nono o violin sap khlaiwi tamnai hai nono sap khlainai. Nini langmano twidulnai, nini nangmanino bo saimano, nini uansukmanino bo saimano, nini khatangmanino bo saimano. Kaitor nini ani tong kwrwi bebak saimano. Aboni bagwi bo nono sap sutra khlainai, nwng bono yapharkha hwnkha khe, bo nono kaham khlainai, buini bwskango nono borom khlainai, nwng kuchugo thangma thangnai, nono kuchuk khlainai. Omo Kaitorni promise. Aboni bagwino o chini Elembakni kokthaio hai hwnwi samani, tam hwnwi sa hinkhe, ang tabukno bumuk perwi achaiyan, abo tabukno bumuk perwi achaiyano, je hamarini kok samani, nwng o Subrai Kaitorni kok poito khlaikha hwnkha khe, nini thani obo tabukno achaiwi bumuk pernai hwnwi sao. Chwng saimano bwchlwi hao kaikha hwnkha khe bini jorao bo ma pero. Nini samung bwchlwino hao rwnani. Nwng ang Christian rok, chwng poito khlainai rok, chini samung Kaitorni o kokthaio bwkha rwnani, poito khlainani. Tai baki samung Kaitor khlai rwnai. Aboni bagwino tam hwnwi sa, hapar bukchao hwnwi sao. Kokborok bai khe hapar bukcha, English bai khe wilderness hwnwi sao. Wilderness mane ha bukcha, mane aro mungsa kwrwi, buphang kwrwi, twi kwrwi, ramprajak. Amo hai jagao tamo snamnai hwnwi sa, lama snamnai hwnwi sao. Chwng bororok achaimani, chwngno oro tam hwnwi achai rwi Kaitor pilgrim hwnwi se hwno. Mane chwng o ha sakao beraina se phaio. Tabuk borok khoroksa kubun deso thangkha hwnkha khe, ba nwng phano ang phano tei kaisa kubun jaga thangkha khe nini guide nango. Nono phunuknai nango, lama phunuknai nango, bebak jagao guide khlainai nango. Kaitor sao, nini jibono amo hai ramprajak wng tongkha hwnkha khe, nwng je khlaimani rok, amorok khlai phano wngya wng tongkha hwnkha khe, nini bagwi guide nango, khoroksa twidulnai nango. Kaitor lama snamnai hwnwi sao. Kaitor nini bagwi lama snamnai. A hasing panthoro je jaga mungsa kwrwi, aro o lama snammani hai nini langmao mungsa wngya wng tongphuru Kaitor nini bagwi lama snamnai. Tei kaisa hai hwnwi sao, je jagao hasing hapar hwnwi sao, hasing hapar hwnkhe wasteland hwnwi sao English bai, mane a jagao mungsa wngya. Abono Kokborok bai translate khai khe banji hwnwi chwng kok bai sakha, chini Kokborok bai sakha abo belai appropriate tei chwng bujilaio. Mane bono nwng jeswk khlai de bini aro ni tei mungsa phailiya. Amo hai wngphuru phano, amo hai jagao phano, amo hai obosta nini langma wng tong phano, ang nini langmao tam tubnai hwnwi sa, aro Kaitor twisa bonai hwnwi sao. Twi hwnkha khe jibonni symbol, mane life, refreshment, mane teisa kwtal wngmani abono bujugo. Aboni bagwi chwng Ezekielni golpo chwng muitu khlai di, bekreng kaisa kaisa piharjak. Kaitor Ezekielno sakha, "Nwng biswas da khlai, o bekereng rok thumsa wng manano?" hwnwi. Bo bini bwkhao poito khlaiya. Phiya a bekerengrok kurung karang thepajagwi bahan wngwi soino toiri wngkha. Kaitor khlaimaya mungsa kwrwi. Lazarus sal bwrwi wngkha, bo mwnamwi se tongkha thwimani. Subrai Jisu sakha, "Nwng phaidi." Lasar hakorni kwthwi mwnamjak kwthang wngwi phaikha. Kaitorni thani osombob mungsa kwrwi. Nini ani life o, o wilderness ahai, o haphar jekhane twi kwrwi ramprajak, amo hai wng tong phano, nini jibono direction kwrwi wng tong phano, lama kwrwi, Kaitor sao, "Ang nini bagwi lama snamnai, ang nini langmani bagwi twisa bonai nini langmao." Aboni bagwino tabukni borok chwng jotono saimano GPS, Global Positioning System hinwi hiya diba? Chwng jotono mobile tilai khe lama siniya, hinkhe GPS nwng rwi rwkha hinkhe nono yang himdi, ayang himdi hinwi nono twidulwi tlangnai. Chini langmani GPS, God's Positioning System, hinkhe bo hinkhe Jisu Khristo, chini Kaitor. Aboni bai chwngno lama sowi twidulwi tlangnai Kaitor. Aboni bagwino Johon swimani kothoma kaham 15 odhyayo chwngno sao, norok Subrai Jisu sao, "Norok ano karwi mungsa khlai manya. Nwng ang bai tongya hwnkha khe, ang bai kwphai tongya hwnkha khe, norok kunu phano khlai manya." Aboni bai chini dopha susto tei kuchugo kanani hwnkhe chwng Jisu Khristo bai ma tongnai, chwng motha bai ma tongnai. Nini nukhung chanani nangkha hwnkha khe, kuchugo thana hwnkhe nwng Jisu Khristo bai ma tongnai, nwng motha bai ma tongnai. Nini langmao nwng kuchuk wngnani, nini bwsarokno kaham khainani hwnkhe nwng Jisu Khristo bai ma tongsinai. Tamni hwnkhe Jisu Khristo bade existence tongwi se manya. Kaitor kwrwi hwnkhe mungsa se tong manya. Aboni bagwino chwng Christian rok, chwng poito khlainai rok, Jisu bai chwng ma se ma tongnai. Kubun bororok jesa phano satung, kubun bororok jesa phano sawi tongthung, nono chaya hwnwi phan sai tongthung, pastor khoroksani bagwi chaya hwnwi phan sai tongthung. Nono Kaitor elembago saka, obo simino kubui hwnwi. Oro bade tei kubui kwrwi, chwng o kubuio bachai ma tongnai. Aboni bagwi khoroksa poito khlaiya phano wngthung, a mothao tei joto borok phano poito khlaiya wngthung, nwng Kaitorni kokthaio bachai ma tongnai. Sara prithibini bororok Bible ni kokno biswas khlaiya phano wngthung, Bible sao, jotono poito khlaiya phano wngthung o kokno, o kok kubui, tei kubuino wng tongnai hwnwi Rom 3 ni 4 o sao. Aboni bagwi tei kuno sondeho tongnani kok kwrwi. Tei tiringsa phano chini bwkhao dupasa phano chini doubt khlainani jaga kwrwi. Tamkhe chini kuno option kwrwi. Chini bwskango nwng khari thangnani nini kuno option kwrwi. Chwng jotono doctor bai appointment najak ahai. Nini number phaiya khe nwng doctor bai malainai. Nwng Kaitor bai malainai nini appointment najak. Nwng kwthwi thwinai ekdin salsa, nwng buro thangnai? Nini appointment najak, ekdin salsa chwng jotono a doctor kwthwi bai malainai. Kaitor kwthang tongphuru je poito khlainai, bini langma tei bini nukhungni joto borokno mwthangjaknai, bini dopha mwthangjaknai hinwi sao. Aboni bagwi ang tei kok lok rwliya. Chini Kaitor Dakdu Baptist Pastoral Circle ni joto mothano taklai 2026 bisio uanama singsa khe hamari khlaitung, khoroksa tei khoroksa bai hamjak lainani phan rwthung, khoroksa tei khoroksano nainani phan rwthung, chini naisle laimani no poknani phan rwthung. Chwng khlaiya wng tongmani rokno o 2026 o khlainani phan rwthung. Bebak swkang bariya wngmani 2025 o aborokno poknani phan rwthung. Tamni hwnkhe chini Kaitor kwthang, kubui tei uanama singsa. Kaitor jotono no hamari kuplung khlai rwthung. Amen.